pasti pini nilitum pipot si labang so press meet bang nang koma ba dunang koma labang ke nilitum ke damtang tarik ke trokar ni ke shumana tum isi press list ki pido pasti hala bang so aputak pini nilitum PS security pen itum cingrum si labang so fresh meet bang nang lo pasti hala so la som si alang itum ninje je 100 PS cingrum si lumbajong VTC chairman afan in thanangji pualong nelitum PS president fan thang nangar ju je pin pen ba thang na pachini di pin pen labang so akoy nang kipipon apot neli aprang si alang litum han condemn lo bate neli isining du lo ate alang litum ta chini nang ji je 100 PS doma ave make alang litum chini nang ji lumbajong constituency angkang kuansi PS ke doma kuansi polling station doma alang litum chini nang ji polo lasi alang litum jongsi alang tum isiga chipudo nilitum afan opposition ba nilitum da party amuni busi alang tum chipulo lasi alang litum di party amuni bala BJP a party plote alang litum party ke chipatu kamuni ba PS amuni plote alang litum lung majong lang ko ansi PS ke doma ke alang tum chinang ke cheng alam mangke lapen adun thubang ke la filalo nilitum la VDC lumajong VDC chairman afan ke thanji pu amen pe nilitum 100 PS pu bangke lamangke nilitum PS non ta doya jo nilitum arban fan nilitum badet non nilitum rural partan nilitum non tongcho secretary president do non alang kum nilitum si doya lo rasi nilitum ke komentu ne menta nilitum ke non kikibom VDC lumajong VDC chairman bidasing se fan ke nilitum ke alang li ong sinonta doji lapen alang li fan katereng nang jipu ke nilitum PSA in ben ke chekroi dunde lapen nilitum ke ning namata the alang li fan ke thanji buke alang li ke claim ke dam keme ke henoge alang li tumne kaniye na gali ba alang li tumne ki punai gali nilitum PS president secretary do alang li tum si puji tol bang chok lo lasi alang litum jongsi lahai PS chini ne kado we chini ne plote alang tum 100 PS bege alang tum ninje ponang ne lasi alang litum chini tung do ji plote neli thanji ilitum lumba jong ke total 85 PS bet urban 50 PS rural 35 PS bet lasi alang litum si song amuni bala party amni plote alang litum kipo si thai sini delo ingpen VDC chairman ke thanji polong ke nilitum ke chekroi dunde lapen alang liong sido verji lapen alang li sinang nilitum ke lapen thu patumi la non niligani bang lagi arisi tarik trokar ni alam lo lapen patumi tarik ingkoy arni bang ta kola santi ke klang tulo mijung lang kayan habar pen tumi isi afres mit do tulo alang litum mijung lang kayan pen pujip mijung lang kayan ke lage nili tamel lang kayan so lo mijung lang kayan so ingkan nilitum PS non ta lapuna pas kilu pen apon ke nilitum sarita polling do inglong kiri denja teron sirim langso arlong farla presiden mangi ni dilo lapen sirim langso PS abang ke khoya teron nang litu plute alang lihilo lapen denja teron PS secretary ake hai borsting rong pi alang litu plute chapatini tha mala hello nilitum tumi ke klang news mene alang litum press release ke do alamang sini ni po
alang tum langkajan mijung pusi alang tum sipu alang tum mene ni tum BJP avokar safan BJP long ci padugwe sami alang tum pene opposition bunang itu alang tum iklang lo jong si alang tum yong si BJP avokar splode alang tum PS apres kopi pasi alang tum cicini delo alang tum si PS long aktif tum lo alang tum kopi pasi PS asikatif present alang tum cicini delo lalo impian alang tumi kan ye bangke mejung lang kayan pensi alang tum pula jong si parti alang hoi ben bang pula la ke secretary president alang tum karjuna kenang so neli puje bangke si alang tum si parti alang tum si BJP munit pula alang tum kedam tang an election me alang tum kopi posi laso parti BJP parti long alang tum kopi posi alang tum cara tum de kondat halap punat meeting epang bak meeting itu si alang itu kopi bosi ala maya dong alang itu macam kan deda la sendiri kudamji si alang itu man kali kalang la PS amen KN kali kalang la hai detum pan upui hano pude pan detum da party meni puka puji kecok alang itu party meni dulu te alang itu party puka ciklain pulo te alang itu party meni jauh alang itu pan pulo te alang itu election apa hutilo jong si alang itu si BJP apaan ke klaim ada mamuni tum binong pulo alang itu election ke alang itu hilang sunang ji masih neli hinpen tarik ke trok ke klang alam la pen patumi klang alam bagian ini ning dublo la alang li JI bitu pon rong par afan ka ten far pen alam men si alang li pan klang ilo masih halat ame alang li jong jung aning ke hang la bangso katan farsi fan angli kame klem gali neli tum PS afano ta PS do neli alang tum han ki en jim alang li fan katan far inang koke neli tum PS man katuni inang ko kala mangela lo alang li inut engineer lo alang li lahay block akam balai MGM dega PMG puno alang li ka do ko be fanta alang li jongsi inut engineer lo te alang li la plera PS ba orders mane ahri tum man la mani PS man behra kas klem tum handa me alang li kelang pangkri nang mene pangkri bi bang abi dana ji alang pati summan nang ji sita me alang li la son si alang li klem lo PS atum jong si dam lo pulote alang li cido ki pangkri tu kali pulote monang tum PS ti manang tu artome koma khana PS si alang li PS afresa si alang li kam ki klem pi alang li tum dam mene kam ki klem pi la bangso ke klem pi fit duma ba ke pang kre ra mene klem fit ke duma la ke nang tum da arduno halaso ajo ini si nilitum alang li fan pulo je PS pen alang li fan chuniri lo nili mata PS la nili men ta chuniri lo kado ta chuniri lo alang li fan la son mene ke klem ke plak fan pulo te ilitum mangi lang nang kokji alang ko na je ini alang li lumajong la lumajong si alang li dobom nunu la si lalo mer ni li la meta ni li thanelo PS atum dam lo pulote keklem pi pang krepi same orders alang li nani la mene la BJP party bani ka la personally interest alang ke to ka joini alang li ka pre atum hala jitu alang li personally amuni bang alang personal amuni yong si bang pulote alang ajo philo tame alang dodi sangse me yang je tame alang claim bi daji lalo pulote niltum party la PS akam claim ba party afretan claim niltum kopia li lonte isi akam lo pulote isi apor me judang ji job kar kam bonon isi apor me judunde pulote lata isi kisundo pasi kado ko tamene kari ke isi apor pe judununte pasi kado ko kari la son lo niltum alang li fa sakuri padang juino pu niltum pe seme la son aje ke niltum dak lumma jong ke nang ne pusi niltum akapre ka ji madu maname seme alang li pen badat sinang ji pusi niltum PS kado ko pe alang li VDC chairman ba alang li party mundur president alang li fa tuni risi nilitum PS president hoy ba la PS hoy alam pensi alang li dala bangso akam age keklem iglo rasi la bangso keklem ki patun tek bod nili afrangsi Karbianglong autonomous council la kai CM tulen rohang fan suri akadong pa jirlo la pen non ke dobom di fuele IML akai bi singling fanta nili la bangso na katan far pi tek pod nili alang li fanta tuniri no mene churu iglo joyte omborong pido sikari kerondo inke
la dakta la anti klang jojo o bida sing timung alang litum sila bangso a fresti salong bangke alang tum tikan injelo Mondol Presiden alang pilo. Laso pen ke klaim kedam mesen non puta. Apen ke pangrita alang li kadoi handa pangrit pon pamika. Setame mupen jong nili prangathan bang pon lo. Ini alang ni tum personal interest ali ga chenya joini hala so JI pen alang tum secret isi do koklo. Hala dak koson no chingkini tabi hala so JI bang jitu party organization tum ke khotai ta ke claim nang du kang chir galang itu lasi hala so apora teng kam chuhang nam lu plon tang te hala so JI bang ke claim patent ton po apora teng claim long le dereti laso ajoine pressure PC BDC chairman bang nang claim PC hala so JI phan terektra anuga frega JI mesen apora teng kam nang claim pia bang wan thek blo tang te apora teng vokar semanta rap long pu kwa joine transfer hang pilo ama hala personal interest ke duko ka tum bangke lapanang transfer phak lo boyong te laso channel ke ni tum long onde det pu kwa joine hala so alang tum bangke nang upus undulo bida sing hansi chairman apan bangke direct nyang laso ni tum bangke lumbajong ara tum bangke lason thekser lapen aning mesen na chairman apan bangke terek long lilo lapen padu thip nang po lapen mumutan ilitum alang lilong se cerap cetu dun pet po jadi urban bangke tak municipal doyi municipal om si control po lasin ilitum bangke VDC la 35 PS ke bang ajo ini bangke di tum rural ai important apan si bang chata lasin ilitum bangke la 50 bangke ilitum bangke akam abadar po si odam de dar dake municipal om si control po pan mati la inisialam pulutan te pan ene to tani tong si mondol pan basuni pula salam pulutan la bang pe la na to itu masih bolo la benisi bange ala engineer and transfer ne bange la la mane kam stami tum BDC do ko members do ko stami tum ga select ding mala tum kam mangi pon pi la tu maning ha ling si arangong do hane pirati ini tum BDC ke doi ko pila na le ni tum malam si ati lasi laso lenta tu kosi ni tu la so engineer panke ko ye ati bangke morbang de la din ni kalen tum BTC hanang bi bedan tum department of cepat technical claim la la jini tum ke ye tuman bin tum rap tuman da bi pilong claim amni tum an ke tum ke la no chairman pansinang de di la fe ni tum ke BDC da development committee tum lo stami ni tum ke government amne stami ni tum ke BJP sinangkang mai pot ni tum ke ni tum kima ni tum ga select hala sorting si kam dam da claim pili ni tum kima pu la si claim ni